UmBhalo utsi, Mfuneni Simakadze asenekutfolakala. Kuyenteka ufune umsebenti ungawutfoli, kuyenteka ufune imali ungayitfoli, kumbe kulokunye kuyenteka ufune umfati noma ufune indvodza ungayitfoli, kepha ngeke kwenteke ufune Simakadze ungamtfoli. Maye kuhle ngoba lo muntfu lonato tonkhe letintfo yena uyatfolakala uma umfunisisa ngenhlitiyo yakho yonke. Lesi sipho lengatiko kutsi kungaba sipho sakho lesi-special ebudzeni belanga, ebudzeni beminyaka, sipho sekutfola Simakadze. Mawuthole yena uthola konke lokukuye ngoba ungumnikati wako konke. Nasi nkwasakavuka udle sisithola kuGenesis 32, sifundze khona verse number 6. Tithunywa tabuya kuJakobe tafike tatsi, Simkhandzile umnakenu Esawu, naye sewuyeta utekuhlangabeta, uta nemadvodza langema-400. Mawufundza sahluko 33 verse 1, Jakobe watsi uphakamisa emehlo wabona Esawu eta nemadvodza akakhe langema-400. Noma wawabala noma ingcondo yakhe bese icabanga kutsi eyi bangitshelile kutsi uta nebantu labanganani, kepha nje siyabona kutsi Esawu uta nemadvodza lang-400. Kubangwa yini? Jakobe wahamba ekhaya iminyaka cishe lengu-20 wayawuhlala kaLabani. Wasebenta waba nemfuyo, waba nebafati, waba nebantfwana. Esawu ngala la bekahlala khona kulo 20 years bekwentekani? Khumbula ngesikhatsi Jakobe antjontje tibusiso takhe, Esawu wathi ufuna kumbulala umnakabo kuze kutobohla, kuze atotithuthuta kulentfukutselo labekanayo against umnakabo. Bekentani-ke kulo 20 weminyaka Esawu? Bekakha imphi yekudestroya umnakabo. Lilanga ngelilanga Esawu bekalota tikhali, atraina imphi yemadvodza, arecruita emadvodza aze aba ngu-400. Bekangaboni nekubona phela lokuthi uyathi labantu sebaningi kakhulu ngidabentani. Intfukutselo injalo, yenta njalo, ikwentisa intfo ingcondo kube ngathi ayisasebenzi kahle. Lilanga ngelanga kuyatrainwa, kuyajinywa, kulungelwa kubulala Jakobe. Intfukutselo mayingakelapheki ikwenta uhlomele kuba ingoti kulabanye bantfu. Kuleminyaka lengu-20 masabuya Jakobe nabo sebakhona, Esawu makeva kutsi uyeta umnakabo wathatha abantu labekabacecesha wahamba wayawuhlangabeta umnakabo. Inhloso bekukumdestroya. Jakobe uye emthandazweni nje busuku bonke, akamikiswa kutsi ufuna kuthandaza, kepha umikiswa kwesaba. Uya ku all night prayer wesaba umnakabo lota nemadvodza lang-400 afuna kumdestroya. Kusho kutsi kuyenteka uye emthandazweni ungayi kuNkulunkulu, uye kwesabeni, uyiswe kwesaba. Ema-anger issues uma angakalapheki 20 years solo ayaphekeka, ayaneseka, utawuba ingoti kubantfu laba innocent, kubantfu labete licala. Kungathi uNkulunkulu angakupha indlela. Mangabe kunentfukutselo lengelaphekanga, thola indlela la ungayithulula khona, khona utoba safe. Mangabe uyati kutsi kunemuntfu kumbe ngumntfwana kumbe ngumtali longelaphekanga kuma anger issues, bani nendlela nenhlakanipho. itewukhona kuphuma kuze angayikhokheli kulomunye. Amen.